Em însan in. Derdê me, nexweşînên me hene bêguman. Em dibêjin ax xwezî dostekê min hebûna ji vî derdê min re û vê nexweşîna min re bûna çare. Ax xwezî dostekê min hebûna vî derdê min hel bikirina ew ê çiqas xweş bûna. Lê ku bifikirin dostekî me heye. Dibêje ku çi lazimatiya te hebe, çi daxwazeka te hebe şerm neke. Bixwaze ez ê bidim. Ew ê çiqas xweş bûna ne wisa? Û ev dost tu carî ji sozê xwe venagere. Dostekî bi vî rengî ye. Ew ê ne xem bimana, ne derd bimana, ne kul bimana, ti tiştek nedima. Ew ê her tişt hel bibûna. Ka bifikirin, em ê destê xwe vekin, em ê bêjin ka tu vî derdê min tu çare bikî, ew ê dost were, ew ê ev derdê meriva çareser bike. Ew ê çiqas xweş bûna. Dost Ew dostê me bi navê xwe yê Şafî ku derdê me ku wek bêjin nexweşînê me derman bike. Çi dostekî, çi wek bêjin em bêjin kesekî ku em lê digerin heta yekî muhîm û girîng e Rebê Alemê. Dostê me dibêje ku îstecîbnu ud'û lekum. Yanî dibêje tu dua bike ez îcabet bikim. Dostekî me wisa heye. Dibêje şerm neke, bixwaze, çixa tu bixwazî hewqas bixwaze dibêje. Dibê heta vedigere dibêje ku heke duayê we tune bûna li cem min qedr û qîmeta we jî ew ê tune bûna. Qedr û qîmeta we ew duayên ku em dikin bi wan tê hesabê. Rebê Alemê wisa dibêje. Ew nebêjin êke ku em dua dikin lê duayê me qebûl nabin. Hûn ji kur dizanin ku gelo duayê we qebûl nabin? He? We dîtiye? We nedîtiye. Zatek heye Îbn Ataullah bîn Îskender dibêje ku Rebbê alemê her duayê qebûl dike. Çawa? Dibêje ku dema hûn dua dikin hûn dibêje ji min re ya Rebbî evî tiştê ji min re tu nesîb bikî Dibe ku ji te re ne nesîb be ji bo Rebbê alemê kîngê wext, kîja wext nesîb be, kîja wext ji bo meriva baş be wê hingê qebûl dike. Ji bo me ka em dibêjin ji bo me ev wext bi xêr e wê hingê jî qebûl nake. Lê kîngê qebûl dike? Ji bo wî kîngê wext, kîngê ji bo wî wek bêjin ciyê qebûlkirinê be wê hingê qebûl dike. Yanî her dua diqebilin. Carna em dua dikin em dibêjin ya Rebî vê vî karê me tu bi rê be vî. Ya Rebî ez ez dixwazim malê dinyayê bibin, serweta min bibe malê dinyayê zêde bibe. Rebê alemê wê hingê nade te. Lê Rebê alemê duaya te tê dixe nisîbetekî. Dixe nesîbetekî ku wê nesîbeta pêşiya meriva her wiha ji holê radibe. Yanî duaya me qebûl dike. Pêxemberê me sallallahu aleyh weselem halê wek bêjin zilamekî dibêje. Dibêje Roja mîzanê ye, roja em bêjin ya xêr û hesenata ye ya em bêjin axiretê ye. Yek tê mîzanê lê dinêre ku xêrî û wek çiyan e. Dibêje ya Rebbî min nizane min çi kiriye ku ev hewqa duayên min hewqa zêde ne. Tê gotin ku ew duayên ku te kirin ew wanê ku qebûl nebûn li wê dinyayê. Li vê dinyayê ew ku xêrekî ne. Ax dibêje ya Rebbî ez zanibûma min ê diayê xwe, min ê diaya bikirina min ê bigotina ya Rebbî tu diayê min li vê dinyayê qebûl nekî li axiretê tu qebûl bikî. Hewqas muhîm û girîng e dia. Îro em ê behsa diaya bikin. Em ê nebêjin diaya me qebûl nabe. Em ê bêjin ku Rebbê Alemê çawa gotiye îstecîbnû ud'û lekum. Dia bikin. Ez îcabet bikim. Dua bikin da ku qedir û qîmeta we li cem Rebbê alemê hebe. Kerem kin. Hûn bi xêr hatin ser serê min, ser çavê min re hatine bernameya dema fitarê. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب. رب اجعل هذا البلد آمنا. هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس. فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم الفاتحة. Slavê Xwedê li ser we be temaşevanên hêja, bînerên ezîz û bi xêr hatin ser serêm ser çavêm re hatine bernameya dema fitarê. Îro me mekanê xwe guhart, em niha li zanîngeha Şirnexê ne, Üniversiteya Şirnexê ne. Li nav wek bêjin nav kampusa zanîngehê de ne. Wek bêjin Xwedê bike îmkan û derfetê me çêbin em ê li vê derê heta dawiya wek bêjin Remezanê em ê li vê derê bin. Îro roja pêncan e. Pênc roj ji emrê me em bêjin çûn, em bêjin ji rojiya me çûn, em bêjin ji rojên xilasiyê çûn. Pênc roj ji wek bêjin derfet û îmkanê me çûn lê hê jî ne dereng e. Hê jî roj pêşiya me hene. Ev roj, ev roj e roja xilasiyê bêguman. Divê meriv destê xwe veke û meriv dua bike, meriv bêje ya Rebbî tu gunehê min efû mexfîret bike lê tobeyeka nesiyê ne ew kesên ku diçin wek bêjin Kabê diçin hecê destê xwe davêjin wek bêjin ew ka wê xaliya hecê dibêjin ya Rebbî tu tu aniha tema tu emrê min tu canê min tu vê der bistînî lê ne ev car lê ne ev car ya Rebbî ne ji wan a. Meriv dil û can divê meriv bixwaze. Dil û can meriv bixwaze jî wek destpêkê de jî min got û Rebbê Alemê dibêje ku dua bikin ez jî îcabet bikim. Ca hêvî dikim ku îro jî em ê behsa vê meseleyê bikin û hinek sohbeta rojiyê bêguman em ê li vê de li dar bixin. Îro du mêvanê min hene. Ez bêjim mêvanê me ne, em mêvanê wan in. Lê em dikarin bêjin ku em tem mêvan in li ser vê dinyayê. Îro rektorê Zanîngeha Şirnexê mêvanê min e, Mehmet Emîn Erkan îro mêvanê min e. Hêjayên bi xêr hatî. Ser çava ser sera rahatin. Xwedê ji te razî be. Em got tu mêvanê min ê lê ya rast em mêvanê we ne. Û derê zanîngeha xwe ji me re vekir. Xwedê ji we razî be înşallah. Bavê hûn mêvanê Şirnex in. Mala te ava be. Xwedê Teala rojî nimêja qebîl bike Xwedê ji te razî be. Seydayê mala te ava be hêjayê min. Remezana te çawa derbas dibe gelo? Elhamdülillah. Yanî pênc roj diqedê. Di nav kar û baran de. Erê yanî şuxulê me dewam dike. Yanî üniversite ders tune bije ew ser lêkolînên araştirmên mezin me dest pê kiriye ew dewam dikin. Lazim em bixebitin yanî. Xwedê qewetê bide te înşallah. Xwedê qewetê bide we. Ev jî dua ke yanî dua Fiîlî û qewlî dibêjin, ev jî dua ke em dua dikin, em dibêjin ku em serferaz bin memleketê xwe em pêş ve bibin. Belê. Hêjayê mala te ava be. Tabî bê dua çênabe. Bê guman bê dua çênabe. Divê meriv qedrê duayê zanibe ku Rebbê Alemê tabî vê yekê emir emrê me dike, fermana me dike. Carna em dikevin xafil dibin hêjayê min. Mesela em dibêjin yaw em dua dikin jî qebûl nabe. Em dua dikin qebûl nabe. Îbn Eteullah Bîn Îskender ser vê meselê gelek tiştekî xweş gotiye ku. Her dua diqebilin lê dikeve hinek kefaretên hinek gunehê meriva ya jî tiştê musîbetên werin pêşiya meriva. Mala te ava be te me neşikand tu bûyî mêvanê me. Rehmet lê bibe. Ez gelek memnûn. Beşte razî be hêjayê min. Şerefdar im. Mêvanekî min dijî heye lê îro me neşikande ji Batmanê ji Sasona Batmanê hate. Miftiyê Sasonê îro mêvanê min e. Seyda û Mele Suleyman Baran îro mêvanê min e. Hêjayê min çî bi xêratî. Xwedê ji we razî be înşallah. Ser çava ser sera rahatî. Xêra we qebûl bike ji bo vê programa hanê û ji bo vê roja Remeza hanê me dawet kire û em jî hatin ji wê de nehanê. Piştî wê çax tişkî dînî be, îslamî be û tişkî em karin ji miletê bibêjin em di vê qonê de em xwe bextiyar hes dikin înşallah. Di van ew hanê de Xwedê xêra we qebûl bike û Xwedê Teala berdewam bike ve xizmeta we evê û xizmeta hûn dikin înşallah. Mala te ava. Hêje em ê binê mesela hem Birêz rektorê me jî Birêz Mehmet Emîn Erkan jî behs kir. Min jî di destpêka axaftina xwe de dîsa min behs kir. Tê jî mesela niha di destpêka axaftina xwe de yanî me teva dua kir. Em dibêjin Xwedê ji te razî be. Ne mesela te got Xwedê ji te razî be ku gazî me kir. Ev rizaya Xwedê li ser her tiştî ye ne wisa? Belê. Yanî rizaya Xwedê Teala wê çag hebe Çi tune be jî boş e. Lê wê çak riza Xwedê Teala tune be, her tişt hebe jî boş e. Lazim e temamê serê her tiştî riza Xwedê Teala Ezze we Celle meriv bîne bîra xwe. Ji wî hawî de yekî niyetê meriv saxlem be. Û mere bê ya Rebbî evî tişyanê riza te tê de hebe tu muwafiq bikî. Û riza te tê nebe ya Rebbî wî tişyanê te nekî nesîbê min. Îja ji vî hawî dua jî ser vî tiştê hanî ne. Zemanêk merev dua dike, merev dibê ya Rebbî di heqê min, dunya min û axîreta min bi xêr be tu qebûl bikî, tu bînî cî û di heqê min û dunya min û axîreta min ne ne bi xêr be, gi şer be ya Rebbî tu nînî cî. Îja ew tiştê gi xêr û nexêr û her tiştî zane sadece Rebbî Alemî ye, Xuda Ezze we Celle ye. Hêja min Xwedê Pêxember ji te razî be. Ez dibêjim divê diaya me herî xweşik divê ev be. Û divê ev dua be. Ji ber ku kesên ku mesela zaroktiya min de tê bîra min, bavê min her tim, diya min her tim vê duayê dikir. Digot, kurê min Xwedê ji te razî be. Yani destpêka her tiştî ev e, wek te jî got hêjayê min, mala te ava be. Cih hêjayê min ev pênc rojê me çû. Yani weka avê diherike. Ya rast ez wisa dibînim. Ji bo me wisa em zanim ji bo te çawa ya nizanim. Yê me jî welê wela em ji xebata me zehf e ji bo qesê pênc roj çû. Ji bo hinekan jî pir zor derbas dibe. Dibêje heyra pênc roj heye çiqa maye dibêje wisa dibêjin. Birçîbûn û tîbûn zor dide wan herhalde. Niho rehmetlî bavê me sê meh kal girt. Pêncşem û duşeme jî digirt. Yanî ez bawer kim 365 roja nêzîkî 105 roj pêtir rojî bû. Maşallah. Û dema nexweş ket Tabi akciğer kanseri dibêjin penceşêr. Nekarî bigire, rojgê digirî. Got kurê me ez nikarim rojiya jî bigirim. Min got baba tu çima digirî? Ya doktor izin dane de got ez ew keyfa nêv rojiye de hûn nizanî. Ez ji we qesê re digirîm dibêje. Rehmeta Xwedê li be. Piştî wê min got demekê ev rojê lazim e mirov hî zarokbîna xwe de dest û pê bike û bê. Dema zarok negirtî mezin dibin nikarin bigirin. Dema yan doktor bêje yekê tu nikarî rojê we bigirî keyfa wî tê dibêje wela temam ez hêdî xilas. Fetwa çêbû. Doktor fetwa çêbû yanî. Me ew dît ew nexweşiyê wî de yanî 50 kîlo da zayîf bû zayîf bû ji seb rojiyê digirî. Ev meseleyê pir muhîm e. Yanî no jî li tê heyala me ez dibêjim yanî qedrê rojiyê wa zanî. Em nizanin. Wek gotina te jî te got em dest pê dikin em dijin rehmet dê bavê te em dua dikin. No şirnexiyê me jî hemî pozîtîf in. Însanê pozîtîf vê derê zehf e. Tu gelê êkê biqehrînî jî ji te re dibêjin mala ava tu çira hûlkî. Yekê dibêjin mala te ava be. Ev jî dua ye. Mala te ava be, mala ava te Ev jua ye. Yani ev İngilizki jere bidin optimistik. İnsanı ya tu pir acizi bikî ve dua işlere dikin. İnşallah ev Ramazan hem imana me hem sihata me re yê çêtir be inşallah. Çünkü em rojiya digirin em rehettirî. Belê. Hêja em ez ê tiştek niha ji ber ku pisporiya te jî li ser vê warê warê xwarin û vexwarinê de heye. Bêguman em 11 mehan şeveqê radibin, nîvrokî radibin, nan dixwin, êvarê em nanekî giran dixwin. Ji xwe li herêma me ez bêjim elhemdulîlah ez bêjim mixabe nizanim. Bira ev jî ji temaşevanan re be. Em goşt hez dikin. Savar hez dikin, birincê hez dikin, ji rûn hez dikin. Tiştên giran, tirşik û filan bêvan di jiyana me de heye. Yani keltûra me bi aweya xwarinê zengîn e. Ê 11 ma vê zengîniyê di mala me de heye. Mehek tê em devê xwe digirin. Ev çawa ye? Divê meriv çawa li vê meselê binêre? Yani bi aweya perhîzê meriv binêre, bi aweya sihetê binêre, bi aweya çawa meriv li vê meselê binêre? Niho Ewropayê jî ser vê qesê lêkolîn dikin. Japonyayê jî ser lêkolîn dikin. Bijîn ka em karin çawa em mehkê însanê me bila pişkê birçî bimînin. Mîda wa û rûviya wa bila bisekin. Neşixuli pir. Ya wek mekînê tişta pir bişixuli lazim e cana motor bisekin yan germ dibe. No pişa reş, karaciğer, rûvî û heta xwîna mirov jî ew kolesterol tê de heye. Dema Remezan tê em xwarin û vexwarinên xwe em piçkê ser bisekinî em ê baştir bî, sihetlîtir bî. Yanî mesela Mîde û rûviyê mû 24 saet dişixulin. Em binivî jî ew dişixulin. Ama dema Remezanê de em barê we sivi dikin. Bêhna xwe vedikin. Û heçiyê bibe işte mesela Ewropayê jî obozîte dibêjin zeximbûn. Problemek herî mezin e. Dibêje Ev qelewbûn çawa ye li li Şirnexê çawa ye hêja em tu çawa dibînî? Wala ji berê Şirnex qelewbûn tune yî. Tune bû nasa? Însan peyatî diçûn tatin tu zanî sernişivî ye mirov dema çi spor baş dike. Belê. Ê niha erebe wala cana hine însan pê erebe xwe heta ber deriyê xwe pê erebê diçin. Ji ji malê diçin heta marketê. Erê aynen welî hêdî hêdî Zexmbûn li vê derecê çêdibe. Lazim e mirov ser ew body mass indeksî dibêjin. Mirov mêze bike, piçkê mirov fekê xwe. Ez cana dibêjim yanî ferz e ku mirov fekê siheta xwe. Zexmbûn ji mesela pişa reş bez digire. Karaciğer yağlanması ji tirkî jê re dibêjin. Pişa reş dema bez girt metabolîzma li wê derê Yanî ev toksînên ev nebatên mirov dixwe derman dayî ew adî emî karaciğerê mirov paqij dibe ca zerarê nede mirov lê pişa reş li wê derê bez digire. Bez digire nexweş dibe heta mirinê jî diçe. Lazim e cana em bêhna wa jî vekin em nêvbirgê bidin xwarinayê. Ewropa jî ser vê qesê dixebitin. Belê. Japonlar Japonyayê de yekê doktorê dibêje wellahî misilmana tedawî gidîtîne. Belê. Dibêjin çi tedawî ye? Dibêje bê emeliyat tedawî dikin. Dibêjin çi ye? Dibêje rojî ye. Yanî hinê nexweşiyê re rojî dermanik derman e. Lê lazim e mirov mesela avê Mu gelê xwe tên nehêle. Belê. Yanî weqesê jî yanî paşî vê jî avê venaxwe. Fitra xwe vedike îftarê jî avê venaxwe. Ew însan jî. Tehlûkeyeke mezin e ji xwe. Tehlûke ye. Bi gurçîlke mirov çi weqesê ve hesas e. Lazim e mirov qîmetê gurçîlke xwe jî bizane. Yanî ava xwe têr av vexwe. Yanî ne rojî ne ew ke eziyeteke li ser bedena însan yanî Terbiyeyeka hem nefsî ye hem jî terbiyeyeka bedenî ye bêguman yani. Amen ne we sadeq ne çi jî ne we yani. Her du bi hev re ne. Valla tamam hêja em sohbeta xwe dewam bikin. Bo me me û Grup Tîllo û çi dikin gelo? Hûn dikarin me hinek wisa germ bikin. Grup Tîllo temaşevan hêja ev ji destpêkê de ku bi me re ne. Yani heta ku ji wan heye ji grûbê dixwazin wek bêjin qesîde û lawijên yên vê herêmê Dixwazin zêdetir bêjin ku hewla wan jî heva 4-5 roje li gel vê yekê. Îro lê em ê bi Ehmedê Xanê em ê weka ku dest pê dikin. Ne wisa? Ehmedê Xanê jî zatekî gelekî hêja û bi qedr û qîmet e. Dika kerem bikin hêjayê min em ji we guhdarî bikin. Sıfatan diketin keşfi tecella. الفيد. حكمة تربية عالم دانا شبكت. متین خانک متین خانک دون صاحب معنا چبکت. سر خوني هاني تكنا أحمد خاني، سر خوني هاني تكنا أحمد خاني، از خير بری شد من تو آوردی تولا، از خير بری شد من تو آوردی تولا. İnsan teci bu alemi kübra kire nüsxar، İnsan teci bu alemi kübra kire nüsxar. لو مدخيك جتونك عرش معلى، لو مدخيك جتونك عرش معلى. Saeta we xweş, dengê we sax. Di vê navberê de min ji hinek li medyaya civakî rên te, sosyal medyayê. Tiştên gelekî xweş hatine ji me re. Ez het dixwazim hebkî de heb bixwînim. Gotiye êvara we xweş be, ev hûn li ku derê ne, li pişt we behr heye gotiye. Gotiye tiştê ku em zanin hûn li Şirnexê ne, lê ev ava li ber we çi ye, qe gol hene li wê derkê. Ku vê vê wek bêjin nêrînê me dabe we, wek bêjin ev serkeftina me ye. Em li Şirnexê ne. Ev der jî zanîngeha Şirnexê ye. Wek bêjin zanîngeha Şirnexê, rêveberiya Şirnexê goleka bi vî rengê çêkirine ji ber ku ev der germ e. Ya rast em bêjin hêje em ev der wek zozan e, ne wisa? Erê, yani Zêde germ çêdibe? Navbeyna üniversite û bajar de jî, yani Şirnex û üniversite jî 4 derece fark heye. Wa! Dem li wê derê berf tê, ev bi der baran e. Ev der germtir e, dîsa jî îro dinya hûnik e. Ne wisa? Ya dinya hûnik e. Elhamdülillah hava xweş e jî. Îsa şikiş Xwedê re em hewayeke xweş de jî ketinê. Maşallah. Ne wisa? Em bêjin maşallah. Elhamdülillah. Hêje em herek jî sohbeta xwe jî em dewam bikin. Dixwazim miftiyê me û yên Sasonê îro li gel min e Silêman Baran. Hêje me got dua, me bi duayê dest pê kir bêguman. Rebê alemê destpêkê de jî min got dibêje ku dua bikin ez îcabet bikim. Hatta dibêje ku duayê we tune bûna qedra qîmeta we jî li ber min ew ê tune bûna. Ew kesên ku duayê zêde dikin, dua dikin, zêde zara zar dikin, dua dikin, qedrê wan û qîmeta wan li cem min zêdetir e. Belê. Hikmeta vê duayê çi ye hêjayê min? Dua, Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîsa xwe dibêje, dibê ed-dua huwel îbade. Dua wek dibê îbadet uzê îbadetê bi xwe ye yanî. Dua di hedîs ke dibê beynê îbadetê ye. Beynê. Yani dua bê bê dua qet ew ya çê nabe. Xuda azze ve celle dibê di Qur'ana Kerîm be qul ma ya'be'u bikum rabbi lewla duaukum. Eğer wê çak duayê we tune be, değera we li ba Xwedê wê çi hebe yanî. Dua em eziya xwe, em biçûkaniya xwe, ebdîbûna xwe, îstega xwe, tiştê xwe em ji Xuda azze ve celle dixwazin. Wê çak em dixwazin em xwe dixin ebd û Xuda azze ve celle em dikin Reb. Em dikin Allah, em dikin mezinê xwe. Dolayısıyla di vê derna de vê ewka dertê ortê. Wê ça em çiqa dua ji Xuda azze ve celle dikin, değera me li ba Xuda azze ve celle pir zêde dibe. Heta mesela di hinkî ewka dibêje, însanê pir zêde dua dike, însanê pir zêde bela û musîbet tê serê wan, Xuda azze ve celle pêşiyê duayê wan qebûl nake. Çima? Dibê Hezretî Cebraîl dibê ya Rabbî ma ev filan ebdê te pir zêde şer dua dike, çima tu ewkî nakî, qebûl nakî ew nakî? Xuda azze ve celle dibê ez dixwazim dengê tezerrua, xuşua û bakirina evî ebdê xwe ez bibîsim yanî. Li gor wî el pê dereca wî ez pê bilind bikim li ba xwe Xuda, li ba li ba xwe ez dereca wî bilind bikim. Îca dua çiqa merev dike em dereca xwe, dereca me li ba Xuda azze ve celle bilind dibe. Değera me li ba Xuda em bixwazin em fam bikin. Em ê li duayê xwe binerin. Ka em çi derece em dua dikin em nakin. Lê hêjayê min mesela tu ez destpêkê de carna ez dibêjim ez dibêjim em evd in yanî em beşer in. Em xeta dikin. Aynî were ye. Wextê ku mesela em ditengijin em bêjin di meseleyekî de êndî çarekî tine em zêdetir berê xwe didin Rebê Alemin. Em dibêjin ya Rebî tê vê vê tengasiya min te xilas bikî. Ev rast e. Yanî yan jî divê meriv ji ber ku meriv dikeve tengasiyê yanî. Bila dua yek ji dua alametê dua meqbûl dibê ev hêna heye. Însanek bixwaze duayê wî zêde qebûl bibe di zemanê di firebûyê di rexayê de. Zemanê firebûnê wê dua bike. Zemanê di firebûyê de însan zêde dua bike zemanek meriv têkeve tengayiyê Xuda Azze we Celle duayê wan qebûl dike. Ev ya ew ke. Mesela Hezretî Nûh, Hezretî Nûn yanî Hezretî Yûnus Zemanê kete nava masî, Xuda Azze we Celle xist nava Yûnus ba xist nava masî, dibê wenada fî zulûmâti en lâ îlâhe îllâ ente subhânek înnî kuntu minez-zâlimîn. Dibê di wê tarîbûna hanê de got ya Rebbî min zulmê li nefsa xwe kire. Got tu me efû bikî, ti ti efûkarê efûkar e yanî ya Rebbî. Îca Pêxember aleyhîsselatu weselam jî her zeman vê ewka hanê kiriye, vê dua hanê kiriye. Dibê Rabbena atina fid dunya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar pir zêde Pêxember aleyhisselam en duayek zêde xwendiye vêna ye. Dibê diya me Hezretê Ayşe radiyallahu anha ji Pêxember aleyhisselatu vesselam dipirse dibê ya Resulullah di van rojê mibarek de bê Leyletul Qedr û Mî'rac û wesaîrê van beraet û rexayî van rojê hanê mibarek de em çi duayê em zêde bikin? Dibê Pêxember aleyhisselatu diya me Hezretê Ayşe dibê vê dua hanê bike. Allahümme inneke afuwun tuhibbul afwe fe'fu anna ya kerîm. Ya jî Allahümme inneke afuwun cewwadun kerîmun tuhibbul afwe ya rehîm, Ya Rebbî tu efûkar î, tu ji efûyê hez dikî, tu me jî efû bikî. Yanî divê ev ê tişta hanê em nerin, ji dua ji bavê me Hezretî Adem heta îro. Wî jî qala Rabbena zelemna enfusena we in lem texfir lena we terhemna lenekune minel xasirîn. Ji bavê me Hezretî Adem hatiye heya îro. Temamê pêxembera, temamê ewliya, temamê ew ka zêde dua kiriye. Heta diya me Hezretî Ayşe radiyallahu anha dibê carna jê pêxember aleyhisselatu weselam serê xwe datanî sicdê bi saeta sicda wî dewam kiriye. Bi saeta sicda wî dewam kiriye. Dibê bi meraq kir. Min bi serê xwe bir ba pêxember aleyhisselatu weselam ba devî got min got ka bê duayê xwe çi dibêje. Dibê di wê de nade pêxember aleyhisselam digot ummetî, ummetî, ummetî. Ya Rabbî ummeta min, ya Rabbî ummeta min, ya Rabbî ummeta min. Îca ev ya Dua zemanêk merev bike ne manak sadece dua tenê merev bike û merev esbaba jî bîr bike. Merev esbaba jî bike û merev duayê xwe jî bike. Yanî Pêxember aleyhissalatu vesselam zemanê çû sewaşa Bedrê, çû sewaşa Bedrê temamê esbaba anî cî ema li wê derna çawa kir dûja dawiyê jî duayê xwe kire. Ya efendim zemanê Pêxember aleyhisselam çû sewaşa Xeyberê, çû sewaşa Xeyberê sehabî wê çawa diketin newalkê dengê xwe bilind dikirin, dengê xwe bilind dikirin digot Allahu Ekber, Subhanallah, Elhamdulillah. Dibê wê çaxê Pêxember aleyhisselatu vesselam got, Îrbeû ala enfusîkum, li nefsa xwe zorlixê nedin. Înnehu qerîbun mucîbun, Xuda azze we celle en nêzî we ye. Mana qerîb dibê na çi ye? Yanî mana duayê we pir zêde qebûl dike. Duayê pir zêde qebûl yanî Xuda azze we celle zemanêk dibê ebdê min destê xwe bilind bike bal min ve, dibê ez fedî dikim ez destê wî sifren yanî xaîbîn, ez boş ez vegerînim. Dolayısıyla dua li ba Xuda azze we celle mustecab e. Xuda azze we duayê me qebûl dike. Û dibê duayê wê ez qebûl dikim. Ema çawa ye? Divê dua hanê de hinek ewkik hene, hinek hinek aşama hene. Mesela dibê hinek jê dibê ez dua dikim, dua dikim, duayê min qebûl nabe. Tişkî werê tune. Însanêk destê xwe bilind bike, dua ji Xuda Azze we Celle bike, Xuda Azze we Celle wî duayê însanê hene qebûl dike. Ya li dinyayê de diyê. Ya jî li axiretê. Ya li axîretê diyê, ya jî pê gunayê efû dike. Ya jî pê gunayê efû dike. Maşallah. Feqat Rebbê me ji me çêtir ji me zane. Dibê anesa mamosteyê me ew ke di van tişta zêde zane. Dibê diçû dixtor, wê çar çî ba dixtor, tu ji dixtor bê ez nexweş im ka vê teda vê îlaca hane ji min re yaz bike. Dibê şer dixtor bê temam ez ê ji te re yaz bikim, de ka binere ka ez ez jî tehkiyê xwe bikim. Ez jî hinek tişta ew muane muanê xwe tiştê xwe bikim ez li gorî ji te re yaz bikim. Dixtor zemanê tetkîkê xwe xwe û tiştê xwe muanê xwe dike, dibê binere ez şer dibê ez dinerim ke vê îlaca te ji min gotiye na a vêya ji te re baş e. Ev ya ji te re baş e. Divê Xuda Azze we Celle jî zane ji me re çi baş e li gor wê bi me re muamele dike. Cana jî ew tişyanê anî de dide meriv hîn li dinyayê, cana jî dide axiretê û cana jî tebdîla wê bi tişkî di dike Xuda Azze we Celle. Îca lazim e li ser vî hanê em duayê xwe zemanêk em bikin bilînç ola em duayê xwe bikin. Bilînçlî em bikin. Û wek hêjayên te gote yanî dua qebûl dibin. Aynen. Dua qebûl dibin. Meriv nebêje duayê em qebûl in. Min destpêkê de jî min got, min got ana dibêjin keko heya em destê xwe vedikin em dua dikin duayê me qebûl nabe. Ka ew ew kê tu dibêjî? Bêguman evîna car caran. Yekser wek te got hêjayê min, car caran li axiretê, car caran jî dikeve kefareta gunehê meriva yanî. Bêguman divê meriv bi vê hincetê lê binêre. Kitêba me ya pîroz jî her wiha vê îşaret dike. Îca em ê sohbeta xwe dewam bikin. Hêjayê min, beriya ku em ê dest bi programê bikin, min bihîst ku karekî hunerê jî di hundirê te de heye. Te hem helbestan, hem qasîdeyan, hem lawêjan, te hem dinivîsînî û hem jî dixwînî. Ka pêşî ev ji ku derê dest pê kir? Bavê te bû rêberê te? Rehmeta Xwedê lê bi di rêberê min heye ji ve qesê ve. Êk bavê min bû ew jî helbestan nivîsand ama pirtûk ne çêken çênekir. Êk jî Hesen Huseyîn Çewîk ew jî helbest nivîsandiye. Belê. Cargê ez hatim min Bilbilê Dilşad xwend ez çûm mala wa. Got, Ne kurê min helbestê min jî heye, te çira yê min nexwend? Aha. Min got. Bavê te bû wisa got? Ne. Ha, Huseyîn Çevîk bû. Hesen amca jî got kurê min. Ew jî şûna dêvbavê min bû. Belê. Yanî heqeten unîversîtê dema asîstaniyê de heta rehmetlî bû em li mala we de bûn. Niho dua dibêjin dema Yanî mirov lazim e dua metodê dua jî hene. Ser vo jî pirtûk nivîsane mesela fîîlî qewlî em dibêjin. Em ê şixul in. Êk ji mirov re dua bikî mesela jana ez dibêjim ez mêze dikim kî serkeftî ye. Ez mêze dikim babê wî û diya wî ji wî re pir dua dikin. Allah Allah. Yanî dema dê hano diya min çûye umrê. Vê Ramazanê de li umrê ye. Ji wê derê jî dua dike em hîs dikin. Carkê hevalkê me nexweş ket. Got emir Xwedê daye kengê bi em ê hingê bimirin. Îca mêrê baş min got ya maşallah nexweşîkî welî dijwar. Îca qet negirî. Û baş bû. Sere Şeş sal borî em bêjin metastaz kir yanî dîsa avêt. Belê. Ez çûm dîsa ew digirî ji xwe re digirî min got ya xêr e çi çi hat gotin tu holî diqeherî. Got hingê diya min û bavê min sax bû ji min re dua dikir. Îro her du jî mirîne ez zanim dua ji min re yanî duayên min kêm bû. Belê. Ne tenê mirov xwe, dêwbavê min dua bike. Hesen Huseyîn amca ji rehmeta Xwedê dibe. Zerê xwe hemî xwendevan kir. Süleyman Çevik ji Nûbiharê ye. Belê. Remzî Çevik profesor e li fîzîk tedawî ye. Şemsettîn Çevik elektronîk mühendisî ye. Îbrahîm Çevik elektronîk mühendisî ye. Saîd Çevik ew ji derece unîversîte qezenc kiriye. Yanî zela min îlkokul mezûnî helbesta nivîsand zerê xwe hemî da xwendin. Rehmet dê bavê wî. Ca helbestek heye tê ji me re karibî bixwînî? Ez ê yê wî bixwînim. Ez înşallah programên din de ez ê yê xwe jî bixwînim. Yê min jî hene ama yê Hesen Huseyîn Çevîk înşallah Grûp Tîllo jî me axaft dem kire wa jî got em ê helbestê wî em ê bêjin ama ez ê tinê helbestê gotine ez ê bêjim. Ji pîre ew jî dikarin biceribînin. Ew ê hinek ji we re eşlik bikine. Yanî dikarin piştî ez ewil bêjim hûn pîre hûn ê bêjin. Em çawa çekin? De ka mam dest pê bikine Xwedê mezin e. Xwedê mezin e. Ya Allah bismillah. Dê çi dertê ortê? Ji bo bîranîna Hesen Huseyîn Çewîk. Xwedê Teala rehmeta Xwedê lê be. Amîn înşallah. Gerek can û gerek dil, gerek şalûl û bilbil, nalîna wan ji bo wî gul, gul hat çinîn dirîma, ji bilbil re girîma. Bilbil ev çi girî bû. Çi guftar û zarî bû. Dinya ronîk tarî bû. Roj çû ava tarî ma. Ji bilbil re girî ma. Meh ji meha gulan e. Bilbil zar û nalan e. Baxçe bilbil talan e. Baxçe hişk bû dirî ma. Ji bilbil re girî ma. Huseynî işqê çi kir? Bilbil xwend û miseh kir. Min ji bilbil zêde kir. Çiya şewtî berî ma. Ji bilbil re girî ma. Ji bilbil re girî ma. Rehmeta Xwedê lê be. Amîn înşallah. Xwedê rehma xwe lê înşallah. Em dikarin bêjin jî. Em biceribînin. Ka ez bêm. Ez bêm wê diran wê dirê. Em ê bi te re werin. İnşallah. Beste ji Saîd Çevîk çekiriye. Kurê Hesen Hüseyin Çevîk. Ev tiştekî nû çêdibe ha, haya min jî tişkî tine yanî ha. Yanî. Dixwazî Seyda em ê bigirin kêleka xwe? Ha. Ez bim wê derê. Deka, kerem ke Seyda. Aha. Koltuka ke li wê de ha. Em ê bi her du beyt Tamam. Gerek can û gerek dil, gerek şalûr û bilbil. Gerek şalûr û bilbil, anîna wan ji bo gul. Gul hat çinîn dirîma, gul hat çinîn dirîma, ji bilbil re girîma, ji bilbil re girîma. Bilbil ew çi girî bû, zarî bû, bi guhtar û zarî bû, dinya ronîk tarî bû, roj û ava tarî ma, roj û ava tarî ma, ji bilbil re girî ma, ji bilbil re girî ma. Rahmet Ez jî hatim min got em xenem eşlik bikin. Rahmet deva. Kerem kin. Ey malî ava. Şikî ez te re bêjim hêja meriv dixwîne hin xweştir çêdibe yanî. İnşallah inşallah yê xweştir çêkin ev deneme Ev deneme yû tabî zindî tiştên hûlê zehmet e. Belê. Me tangesî da heve heqê xwe helal kin. Ama inşallah yê xweş çêbe. İnşallah. Yani re temaşa wan zanibim min got haya min jî jê tune bû ji vê meseleyê ku we hatiye çêkirinê. Tiştê wisa mesela hêjeyê min yani helbest û nivisandin hestek meriv têxe wek bêjin têxe wek bêjin misrayekî ya jî em bêjin xêzekî ê tabî divê elbet bingehek jî hebe yanî ji xwe ve nayê. An divê eşqek hebe, an divê êşek hebe, an divê bingehek hebe, bingeha tesewufek ya jî bingeha nivisandinê hebe ku meriv binivîsîne. Cihê te jî heye. Te goya ez jî dinivîsînim. Yanî lazim e tabî derd jî hebe, keyf jî hebe ama lazim e dîsa xwendin, xwendin, xwendin hebe. Belê. Yanî Hecî Melayê Cizîrî nexwîne, Eliyê Findikî nexwîne, Ehmedê Xanî nexwîne, Feqiyê Teyran nexwîne nikare binivîsîne jî. Lazim e ev jî dua ke yanî Seyda got dua mesela êk dibêje ez ka ez ê bim rektor. Ji bo rektoretê lazim e ewil asîstanetî doktora xwe xilas bike, bibe yardimdoçent, pê re bibe doçent, pê re bibe profesor û pê re lazim e Esbabê teva de yek bîrî cî û dawî her wê dike. Esbab xwe jî ew jî dibêjin duayê qewlî. Duayê fiîlî hene, Duayê qewlî hene. Ê hal û ê fiîl e. Yê fiîlî jî hene. Ev jî dua ke. Lazim e mirov bişixule. Ji bo helbesta jî lazim e mirov bişixule. Hêjayê min te te gote te got divê derd hebe di nava xaftina xwe de. Lê bine Rebê alemê me goye yanî em lê dinêrin derd tamam derd tişkî nexweş e. Lê derd hestek ji meriva re çêdike û meriv dinivîsîne. Ma derdê Ehmedê Xanê ne ew bû ku derdekî wî hebû loma nivisande. Hakeza Melayê Cizîrî derdekî wî hebû ku loma nivisand. Meriv nebêje Ya Rebbî te derd nede min en mer nebêje. Mer nizane ku ji derdê re jî Rebbê alemê ku derd bide meriva di dawiya wî de tiştekî xweş dertê holê. Yanî derdê Rebbê alemê jî xweş e yani. Amenna ve sadakna. Piştî Hikmet wan musîbeta jî de hikmet hene yani. Hikmet hene bêguman yani. Dîsa Seydayê Tîrêj dibêje piştî rojê şêvê roj e. Yanî derd piştî derdê keyfxweşî ye. Piştî tarî û dûmanê rewşen û nûr e dibêjin. Belê. Ew jî heye. Tabii ki ev dert tine dert mesela me helbesta min nivîsandî beytik min ji bapîrê xwe re û me apê Hesen jî dît me wêndî Hemîdî min mêze kir pîr bûne nexweş in nikarin. Ser duşekê rabin. Belê. Min ji we re ev beyit min nivîsî. Bapîrê min jî Hesen amca jî ew her du vêk re nexweş ketin. Wez bilbilêkî lal im, pilingê kalê kal im, nikarim lewra melal im. Delala min, delala min. Yanî ew derdekî min mêze dike demekî ez jî sibayî pîr bibim wek we ez ê bikevim nêv cih de. Belê. Ez nikarim Bilbilekî lal kêr çi tê? Piling, qaplan. Qaplanê pîrê pîr nikare rê ve biçe êdî nikare tişkê pêk nikare nêçîra xwe jî pêk bîne. Ne? Divê meriv di emrê ku meriv wek pilingekî be, emrekî wek bilbilekî be, divê meriv wê baş bi rê ve bive, meriv baş bikar bîne. Da ku xwe tê ku meriv axtiyar bû, meriv jî wek bêje hesenata wê, xêrê wê jî ji xwe re wergire. Ji xwe akademîsyen dibêjin emrê însan çar behr e. Di periyodîk 20 salî ser xwendinê yanî mirov dixwîne dixwîne û nêvbeyna 20 û çilan de jî lêkolîna dikin, araştırma dikin. Piştî emrê 40 û 60an de jî em dibêjin tişta zanî têxinêv uygulameyê de yanî tecrübeyê xwe ava dike. Piştî emrê daviyê nêvbeyna 60 û 80yan de jî û ji milkê alîgê digerê, ji alîgê neviyê xwe tecrübe xwe dibêje. Yani ev çar periyod pir mühim e. Lazim e ew periyoda ewil lazim e mirov bixwîne. Gençbûna xwe de lazim e mirov pir pirtûka bixwîne. Pir mekteba xwe xweş xilas bike. Piştî wî jî piştî 20 salî jî ew araştırma dibêjin lêkolîn lazim e mirov lêkolînê xwe xweş bike. İnşallah çê bin. Hêjê mala te ava be. Rehmet dê be. Xwedê ji te jî razî be. Rehmet dê bavê te be jî inşallah. Amin, amin. Zanîngeha Şirnexê, Rektorê Zanîngeha Şirnexê birêz Profesor Doktor Mehmet Emîn Erkan îro mêvanê min bû. Ser serê min, ser çavê min rahatî hêjayê min. Xwedê ji te razî be. Xwedê kêmanî nede û rojî û hesenat û xêrê te û duayê te û yê me jî qebûl bike inşallah di vê meha pîroz de. Rehmet dê be. Xwedê ji te razî be. Koma Grîp Tillo em ê çi godar bikin ji we, hûn ê çi bêjin ji me re? Em ê îro bêjin Axdayê. Axdayê. Deka kerem kin. Axdayê. Tu bilindi tu di cennet Axdayê İnavat faxrı kainat Axdayê Ve Yakub'e hatım şefkat Axdayê Hak u helal be gedayê Ve Yakub'e hatım şefkat Axdayê. Yek tenê ax dayê. Wer tu di heryûn derd û kulî ax dayê. Baxçê tu seraser milî ax dayê. Heq û helal bike dayê. Baxçê tu seraser milî ax dayê. Heq û helal bike dayê. Ax dayê, ax dayê, ax dayê, ax dayê. Ax dayê, ax dayê, ax dayê, ax dayê. Fatma û Meryem hevalê tu Cennet Firdews mekanê tu Tu ciger min fedayê tu Ax dayê Ax dayê Ax dayê. Fatma û Meryem hevalê tu ax dayê. Cennet Firdews mekanê tu ax dayê. Tu cîger min fedayê tu ax dayê. Heq û helal bike dayê. Tu cîger min fedayê tu ax dayê. Heq û helal bike dayê. Ax dayê, ax dayê, ax dayê, ax dayê. Ax dayê, ax dayê, ax dayê, ax dayê. Hezretî Adem ji bo Hezretî Hawa dua dike rizgar dibe. Hezretî Nuh ji bo ummeta xwe dua dike bêguman tofan çêdibe. Hezretî Îbrahîm duaya wî heye pêxemberê me dibêje ku ez duaya kalê xwe me. Hezretî Mûsa ji bo birayê xwe Harûn dua dike Hezretî Harûn Harûn dibe pêxember. Dîsa duaya Hezretî Yûnus, Hezretî Îsa, Hezretî Zekeriya. Îmamê Rebbanî ku tevveka dua kirine. Bêguman pêxemberê me jî duaya baranê kiriye. Em jî bêguman duaya baranê wek suneta wî em dimeşînin. Rojekî li gundekê, li deverekê em bêjin. Dîsa baran nayê, gundî tev diçin duaya baranê, duaya baranê lê ti cayê balê baran nayê. Êdî baran nê ew roj, ew êdî wek wê derê zeviyên wê derê, erdên wê derê ew ê tev bixertin, ew ê xele rabe. Dibêjin ku em zaroka jî em bivin xwe re. Wê hingê jî zarok tev li mektebê ne û nabînin tek zarokek heye. Bavê zarok jê re dibêje ku kurê min em ê herin duaya baranê bikin tu jî me re were. Dibêje ku belkî zarok paxij e, dilê wî paxij e, belkî ji bo wî, ji bo xatirê wî Rebbê Alemê baranê bibarîne. Zarok radike sîwanê, şemsiye. Têdî diçe duaya baranê, sîwanê jî şemsiyê jî bi xwe re dibe. Diçin ciyê duaya baranê lê dinêrin ku ti kesekek sîwanê bi xwe re neaniye. Tenê wî zarokê bi xwe re aniye. Dema ku meriv dua jî kir, divê meriv baweriya xwe tam bike. Ew kesên ku diçûn duaya baranê, baweriya xwe jî tam nedanî ji ber wê awayê belkî baran nedihat, ji ber wê awayê jî belkî dua. Nediqebilî. Hêjê min divê meriv bawer bike pêşî de. Ne wisa? Wek vê meseleye ku min de min jî got yanî. Aynî werê. Yanî zemanê meriv dua bike deyek meriv zan be Xuda Ezze we Celle wê dua min qebûl bike vî şekilî deyek meriv dua bike. Bê ya Rabbî bê ez dua vî ev tişkî ji te dixwazim tu dixwazî bide Xuda Ezze we Celle nade. Yanî în şîte fe'tînî mîsalî di hedîsê derbas be çak tu bixwazî tu bidî min a vêya Xuda Ezze we Celle nade wî însanê yanî. Lazim e dibê wê çak we dua kir entum muqînûn deyek qenaeta we tam hebe. Tam hebe bê ev tiştê Xuda Ezze we Celle ez ji Xuda dixwazim dê Xuda Ezze we Celle bide min. Heta alimkî Îslamê vê wê heye. Dibê eger tewekkula însan ser Xuda Ezze we Celle hebe tam tewekkulî hebe dibê serê xwe têxe hundirê tîmsah jî devên devê tîmsah jî bê natirse. Çima qenaeta wî bi Xuda Ezze we Celle heye. Îcar qenaeta me baweriya me re bi Xuda Ezze we Celle wê çawa hebe duayê xwe jî dê me li gorê bike. Yanî ev çawa dibêje? Qul yanî fe'budullah muxlis muxlisen lehu'd-dîn. Yanî xalis û dîn merev bi ê Xuda Ezze we Celle bi vî şeklî dek merev dua bike. Zemanê bi vî şeklî merev dua bike Xuda Ezze duayê wî însanê hanê qebûl dike. Ama beriya vê ewka hanê jî lazim e hinek jî ew sebebinê wî hene, ewk nê wî hene. Çawa? Em bêj yekî dua bike, yek hatin rê camiyê, mizgeftê ji limêj kir, Piştî li mêja wê got, Allahumma ighfir li werhamnî, got ya Rebî tu min efû bikî, tu rehma xwe. Pêxember aleyhî selam got, Leqed eccelt, got te ecele kir. Çawa ye? Yanî dua merev kir pêşî merev bê Bismillahirrahmanirrahîm, Elhamdulillahî Rabbil alemîn, wesselatu wesselam ala Resulîna Muhammedîn we ala alî we sahbî vî şeklî. Pêşî dua hemdê Xuda ezze we celle bike. Dayê selat û selam li ser Pêxember aleyhî selatu weselam bide û dawiyê tiştêk merev dixwaze merev wî tiştî hanê bike. A ew kê jî mesela. Duayê jê dibin bîzahiril xeyb. Bîzahiril xeyb çawa ye? Yanî birayê misliman ku çawa merev ji wan dua bike û ne li ba merev be Xuda Ezze ve Celle wî duaya hanê bi qelbkî masûm qebûl dike. Ha kesê ku ne li ber Ne li ba merev be, merev duayê dike bi qelbkî masûm ev ya wek heye devkî masûm ne gunehkar e yanî. Yanî mesela hêje em ana em bêjin li cûr be cûr welatên mislimana mesela em bêjin Filîstînê niha li Sûriyê li Xazzeyê. Belê belê. Misliman di nav tengasiyê de ne, meriv ji wan re dua bike yan jî mislimanên wê derê ji meriva re dua bike, bêjin ji bo ummeta pêxember. Evana evana tiştê Xuda Ezze we Celle û Resûlê Xuda jê hez kiriye. Yanî bîzahil xeyb wê çawa meriv ji hevdir dua bike wek hayê masûm bêguneh e. Tê de hene basa zarokê şemsî bi xwe re bû. Ew ya mesela qenaeta wî tam e ku wê baran were wî yanî şemsî bi xwe re bire. Îja êg meriv ji birayê xwe yê misliman wê çawa merev dua dike. Ew ê ew ê hanê çawa ye? Ew jî wek hayek merev masûm e, eyn wek wî zarokê hanê ye. Seyda niha mesela em di meha rojiyê de ne, di meha remezanê de ne. Yanî wextê em zanin mesela vê mehê heqeten meheka pîroz e, meheka bi xêr û bereket e. Wek baranê divê meriv bifikire xêr hewqas di vê mehê de zêdetir dibin. Wextê diayê jî heye mesela em bêjin ev dia yanî dia di vê wextê de diqebilin. Wext hene. Pêxember aleyhisselatu vesselam dibê zemanê gote Allahümme belliğna Remedan, Ya Rabbî tu me bikînî Remezanê ne gotinkî boş e. Ev meha meha Quranê ye, meha tîlawetê ye, meha duayê ye, meha îstixfarê ye, meha merev her çî têr bike yanî. Ev bê mesela meha ummeta Pêxember aleyhisselatu vesselam vê vê meha meha wê ye. Pêxember aleyhisselatu vesselam dibê 5 heb wexît hene dibê dua di wan Xuda azze ve celle redda wan tune yanî wan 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 duanê qebûl dike. Mesela Duaya em bêjin di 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 Remezanê de di roja Leylul Qedrê duanî muteber in. Yanî duayekî Xuda Ezze ve Celle qebûl dike. Duayê Beraatê, duaya Regaîbê, duaya roja roja Înê, duayê seher wextî, mesela we bil esharî hum yestexfîrûn. Xuda Ezze ve Celle zemanê û wesfê Mislimanê mumîn de dibê ew mumîn kî ne? Dibê seher di wextê seherê de îstixfar ji Xuda Ezze ve Celle dikin. A di wan wextê hanê duan di wan wextê han duan meqbûl in. Artê ji xeynî vana jî yanî wê çawa ku merev dua kir, dua kir, merev qelbê xwe safî bike, merev temîz bike, merev bê Xuda Ezze we Celle vî duayên wê qebûl bike, a bi vî şertê ku merev wê çawa ku dua bike, Xuda Ezze duayê wî însanê hanê qebûl dike. Çima? Dibê ez heya dikim zemanê ebdê min destê xwe bilind bike bê ya Rebbî ez bê ya Rebbî ez fedî dikim duayê qebûl nekim. Çima? Ema vêya jî heye dibê yekî Basa zilamkî dike. Eş'ete eğbere yemuddu yedeyhi ile sema ya Rabbi ya Rabbi dibêje. Ve met'emû heramun ve meşrebû heramun ve melbesû heram ve gûze bil heram fe ne yustecabe lehu. Dibê xwarina wî, vexwarina wî, yaşantiya wî, jiyana wî tev di heramiyê de ye. Însankî wê çax jiyana wî ew ka wê di heramiyê de here, dolayısıyla duayê wî jî nayê qebûlkirin. Lazim beriya vî tişanê çi bike? Merevî heyata xwe, jiyana xwe mev tev temîz bike. Mesela innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyibe. Xuda azze ve celle paqij e ancak tiştê paqij xwe ji tiştê paqij hez dike. Ji vana jî de di wextê de di wextê van mibarek de dek me firsat ji xwe zan be. Özellikle mesela anha va em nêzî ew kê ne. Em nêzî îftarê ne. Di îftarê duayê meqbûl e. Neqeba em bêjin neqeba limêj û azanê, neqeba azan û qametê. Dua wê qebûl e mesela meqbûl e dek me van ew kê ye. Roja înê ye saetek heye wê saeta hanê me ev layîq were Pêxember aleyhisselam bê dua tê qebûl in. Her şev, her şevê nahe, bê îstisna, her şev wexît nêhene di wan wextê hanê de însanê dua bike, duayê wan ew kî be duayê wan qebûl in. Kîja wexte mesela ew şev te got? Temamê şeva. Ha şevê. Temamê şeva here wexît kî di wan şevê hanê de sank sadece ew kî ne belî ye, siheta wî ne belî ye. Ema di wî di wî wextê hanê de însanêk dua bike û duayê wî lê layîq were duayê wî qebûl in. Xuda Azze duayê qebûl dike. Çi ji emrê dinyayê çi ji ê axiretê ve Xuda Azze duayê wî însanê hanê qebûl dike. Îca ji me jî lazim e Em van ewkî van zemanê hanê, van mekanê hanê, van wextê hanê em firset dan bin. Mesela em bêjin yekî îro li herama Mekkê dua dike, îbadetî wî jî bi sedhezarî ye. Yekî mesela li camiya Pêxember aleyhisselatu vesselam dua dike, îbadetî wî bi hezarî ye. Yekî li Qudsê wê çax dua dike, ewkî dike, îbadetî wî bi pêsidî ye. Dê me jî zeman û ji mekana û ji wexta jî de jêr ewkî duayê hene. Mesela min yekî afû li here meyxanê bê ka ez ê dua bikim, duayê li qebûl nabe. Çimkî ne ciyê duayê wê de na. Ya bê nav ciyê zibil ew kî ne duye. De yekî meriv ciyê dua zanibe. Û şertê duayê çi ye? Tê dismêj bigirî û tê du kes sunet bikî û berê xwe bidî qiblê û tê dua ji Xuda Azze we Celle bikî. Zemanê van ew kî hanê meriv bîn cî Xudayê me yek ji wesfê wî Xeffar e. Rehman û Rehîm e yanî Xuda Azze we Celle rehma wî pir zêde ser şefqeta wî heye. Heta dibê di asîmana Her ro vê jevê her ro heye. Xuda Ezze we Cel bi ezemeta xwe dertê asîmanê ê dinyayê. Dibê ka kesî heye di îstixfar bike ez wî ez dua wî qebûl bikim. Ka heye kesik heye rizq ji min dixwaze rizqî qebûl bikim. Yanî Xuda Ezze we Cel li me bi bahaneye ka em çawa ema em îstixfar bikin, em dua bikin û Xuda Ezze duayê me qebûl bike. Îja Xuda Ezze we Cel vê bilîncî û vê şiûra hanê bi bide me tawa yanî. Ya Rabbî. Înşallah. Hêjayê min te nav te te bas kir te got Rebbê Alemê dibêje ka kesek tune ku dua bike, şikir bike ez şikirê bidimê. Belê. Tengasiya wî hebe ez ji tengasiya wî xilas bikim. Min destpêkê de got min got ka dostekî bifikirin ew dost ji we re bêje ya çi derdê te heye şerm neke, eyb neke çi bixwazî ez ê bidim te. Û ji sozê xwe jî venegere ew dost. Ew dost Rebbê Alemê ye bêguman. Divê meriv bi wê hincetê meriv duayê xwe bike, zarezarê xwe bike. Lê hêjayê min malum e em di meha Remezanê de ne. Di vê mehê meha meheka pîroz e, di vê mehê de meha Leyletul Qedrî jî heye. Ji hezar mehan bi xêrtir e jî bêguman. Ez ku di nav kesê ku mesela dibêjin kîja rojê de ye ew ser vê gengeşî çêbû. Lê Ez wê bawerê de me pêxemberê me şerm kiriye ku tiştekî ku Rebbê alemê eşkere neke. Roja wî jî negotiye. Gotiye di nava deh roja de, di deh rojên dawî de. Heta gotiye di nav deh rojên dawî de zanibiye em ê. Ew jî gotiye ê fer yanî 21 û 23, 25, 27, 29 ew wê jî hemen ew kî kiriye. Zanibiye yanî em ê em ê wê jî em ê tam negirin, deh roja jî em ê negirin. Gotiye yanî di nav rojên yek de, ne di rojê cot de yanî. Heta Îmamê Şafî dibê 21 û 23, Îmamê Ebû Henîfe dibê 27. Cumhur ser 27 rûnê yanî. Belê. Cihê jê min em dizanin ku diayê pêxemberan diqebilin. Belê. Pêxemberê me jî sallallahu aleyh we sellem diaya xwe yek hiştiye ji bo axiretê, ji bo ji bo evdan, ji bo xilasiya me. Em ê ji diya xwe re, bavê xwe re em ê dia bikin. Dê jî muhîm e. Dê ji ewladê xwe re em bêjin Beddua kir. Ji bav ji ewladê xwe re nerazîbûna xwe nîşan da. Gelo ew ê dua me xilas bikin? Dua em bêjin yekî dê û bavkî zarê xwe re beddua kire. Beddua kire yanî ji wan nerazî bû vî şeklê rehmet kir. Nifir kir û rehmet kire. Peki evî însanen wê çawa bike? Evî însanê hanê dek ev ê war bike. Mesela Teyê dibê, Îza îza matel însan înqeta amelu îlla mîn thelasîn. Di dawiya hedîsê dibê, Ew weledîn salihîn yed'û leh. Weledê salih zemanê ji mer dua bike, ewî zarûyê ki diya wî bavê jê nerazî be, lazim e berê xwe bide dua û îstixfar û sedeqe. Belê. Çi kir bi ev ya xêra dê û bavê min e. Çi dua kir, de yekî dua bike, îstixfar bike, xêr û xêr û xeyrata bike, sedeqe bike. Kak ji bo ji bo wî bin nifrê wî nifrê dê û bav xelas be. Çimkî dinyayê de însanêk diya wî bavê wî ji wan ne razî be îflaha wî tune. Ema dê û bav ji dek heqlî olaq ji wan ne razî be. Nek heqs olaq bê kurê min li mêj neke ev kurê hanê li mêj ki bê ji bo ku li mêj bike lê helal neke ev ev nabe. Bêya efendim vî tiştê ne baş neke vî tiştê baş vî tiştê ne baş yanî vî tiştê baş neke. Û ser vî tiştê hanê jê li fira lê bike û jê nerazî be vê nabe. Deyek lazim e dê û bav jî heqlî be dua xwe de. Bile Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê temamê pêxembera duakî heqî wan hebû, duakî mustecab heqî wan hebû, wan teva qulan mij kire. Wan teva ew kî kir, ê min duakî heqê min heye çi ye? Mij ummeta xwe re çi ye? Roja qiyametê Roja qiyametê. Em ummeta pêxemberkî wiha ne. Belê. Hêjeyê min. Belê. Niha me goya em tev beşer in, însan in. Yanî Em têne dinyayê, mezin dibin, axtiyar dibin û dimirin. Belê. Miriyê me tewa jê hene. Xwedê rehma xwe li wan bike em bêjin. Bila duaya me jî ji wan re here vê derê. Vê roja malûm êvarê. Di vê vê rojê de em li rûniştî bûn. Xanimek jî hate got ji bo zarokê me jî dua ke em bêjin ji bo xanimê wê jî Xwedê şîfa xêrê bişîne înşallah. Vê roja înê malûm înşallah vê remezanê. Hêjayê min, miriyê me hene. Em li pey wan jî dua dikin. Em dibêjin em dua dikin zara zara dikin. Yanê li pey miriyan dua çêdibe heqeten? Dînê dînê me de cî heye. Belê belê. Li pê miriya hek şayet çênebûna li pê miriya Pêxember aleyhissalatu vesselam li mêja cenaze nedikir. Li mêja cenaze amaca wê çi ye? Dua ye. Dua ye. Mesela Pêxember aleyhisselam li mêja cenaze kiriye, ji wan îstixfar kiriye, ji wan îstixfar kî kî evanê êk musteheq bin. Êk ne musteheq bin mesela Abdullah bin Selûl bin Ubey serekê minafiqa bû. Kurê wî hat got ya Resûlullah got ser bavê min li mêj bike. Ê li mêja Pêxember aleyhisselatu vesselam jî dua ye yanî li mêja li mêj tê yek ji li mêj yek ji mana li mêjê mana dua ye yanî. Her roj em dibên iyyake na'budu ve iyyake nestaîn em dua dikin yanî vê ew ka. Dibê ev ya Pêxember aleyhisselatu vesselam ser li mêj dike Xuda azze ve celle dibê wela tusellî ala ehedîn mînhum mate ebeden wela tequm ala qebrî. Însanê ge ge ser kufrê bimire li ser wan li mêj neke, ser wan dua neke. Ama êk ser îmanê be Dua meqbûl in. Cumhûr jî li ser vê gurişa hanê ye, zemanê ku meriv dua ji wan bike, ji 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 dê û bavê xwe re bike, ji biriyê xwe re bike, fayda duayê me ji wan re heye. Ev hedîsa hanê jî a gava di me xwend, Ew weledîn salihîn yed'u lehu. Weledê salih, zarokê salih zemanê ji diya xwe û bavê xwe re dua bikin, duayê wan jî qebûl in. Yanî heta dibê ceffetil qelem we rufi'etil eqlam. Mesela yanî sehîfe dibê hişk bûn û qelem rabûn. Ema însanê zarokê salih bin, li pê wan hebin ew emelî dewam dike. Ya însanê alim kî mesela ilim bela kiriye, ilim bela kiriye bi wî însanê heta bi wî ilmê hane tê emelkirin ji wî jî xêr dê heye, ji wî însanê he jî xêr heye. Ji wî hawî re Piştî mirî jî wê çawa meriv ji wan dua bike, Xuda Azze we Celle duayê meriv qebûl dike û em îna ewka me jî heve ge em dua bikin Xuda Azze wê duayê me bigihîne bar miriyê me û her roj em bêjin Xuda Azze we Celle ji miriyê me re ewkî bike. Heta ev ya heye divê Pêxember aleyhisselam nîvê şevê radibû diçû nav ewkê, nav qebrîstanê, gorîstanê. Diçû nav gorîstanê çi dikir? Li wê de na şehîda re, sehabîya re ji wan dua dikir yanî. Ev ya jî alametê ge ku duayê meriv wê çang meriv bike ji miriyê meriv e qebûl e yanî. Hêjayê min me behsa dê û bava kir. Wisa em bêjin menqibeyeka ya di Tewratê de kete bîra min. Hezretî Mûsa, duaya Hezretî Mûsa bêguman ew kete bîra min. Rojekê Hezretî Mûsa diçe Tûrê Sîna, meraq dike dibêje Ya Rebbî di roja qiyametê di cinetê de cîranê min kî ye? Vê yekê meraq dike li Tûrê Sîna. Rebê Alemê jî bi hikmeta xwe jê re dibêje ku here filan derê filan keseke ew e cîranê te. Meraq dike vê yekê diçe dera ku filan dere filan ew kese lê dinêre ku genceke di wir de qesabiyê dike, goşt çê dike. Ku ji wê re silav dide dibêje ez birçî me ez dixwazim ka tu nanekî bide min. Mêvanê Xwedê me. Ew jî tê dibêje mêvanê Xwedê radike ew dike hazir dike goşt û filan bi me hinek tiştek hazir dike. Dibêje ki tu rûnê. Pêşê diya diya xwe ya. Ew diçe paş. Li wê derê jinikek axtiyar heye. Paşikê em hîn dibin ku ew diya wî gencî ye. Diçe wê derkê dibêje tu bixwe ji Hezretî Mûsa re dibêje dibêje tu bixwe ez ê herim hinek karê me heye. Diçe xwarinê dide devê diya xwe. Xwarinê dide devê diya xwe. Çixa xwarinê didê diya wê jî tiştekî ji guhê wî re dibêje. Çixa didê tiştekî ji guhê wî re dibêje. Hezretî Mûsa meraq dike ev ê jinikê kî ye, ev çi dibêje ji hevdu re. Ewî gencê tê dibêje ka te nexwariye. Dibêje heta tu nebêjî ew jinik kî ye û te çi dibêje ji te re ez ez nan naxwim. Dibêje ew diya min e. Û tê hevalê Hezretî Mûsa bikî. Ji ber ku ez extiyar e. Bi belangaz e, ji ber wê awa jî ez nezewicîm. Min got ez xizmeta diya xwe bikim. Diya min jî çi qas ez xizmetê jê re dikim, dibêje ku duayekî tenê dike. Dibêje tê roja qiyametê tu mêvanê cîranê Hezretî Mûsa. Belê belê. Eynî welê ye. Hêja em em di vir de zanin duaya dêya Meqbûl e. pir bi meqbûl e, bi qîmet e. Ku dînê me jî vê yekê emir dike, dibêje cinet di bin lingê dayik û bava de ye. Sehabiya dibê Nigê diya xwe maçî dikir got got bêna cenetê jê tê. Em jî temamê duayê xwe em bên Rabbena atina fid dunya hasene wê çax wê duayê hem dixwînin piştî wê Rabbena xfîr lî we li walîdeyye. Ya Rabbî tu me û dê û bavê me tu efû bikî. We lil mu'minîn û em ji mumîna yewme yeqûmul hisab roja qiyametê. Lazim e ji diya xwe û dê û bavê xwe re me her tim dua bikin. Belê. Lê tabî divê divê genc jî divê dilê diya xwe nehêlin. Belê belê tabî. Divê dilê wan bihê dilê wan bikin. Di ayetê de mesela dibê wela tequl lehuma uffîn ji wan nebê of jî. Wê çak me ne nikare bêv of demekî heqaret û lêxistin û pêştin û van tiştê ji xwe temamî lê yasax in. Tu nikarî en a biçûk of e tu nikarî wê bêjî. Pekê tê çawa vanê dikarî wê bêjî yanî. Ama em nerin em dibihîsin di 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 mijara me de ewka me de Yanî carna jî em dibîstin di nav milet de li heqaretê li diya xwe dikin, li bavê xwe dikin wan tên evana ne zarokî salih in yanî. Belê. Yanî merev zanibe cenneta merev di bin nigê dê û bavê merev de ye. Pêxember aleyhî selam dibê rexîme enfun, rexîme enfun, rexîme enfun. Pozê wî di axê biçike, pozê wî di axê biçike, pozê wî di axê biçike. Diya me Hezretî Ayşe dibê ya Resûl kê vî însanê wer zêde beddua lê dikî? Dibê ew însanê diya wî û bavî wî li bayî mezin bibe û neçe cennetê. Divê demekî diya mere û bavê mere li ba mere ve ça dibek sebebêk mere têkeve cehenemê dibe sebebê mere têkeve cenetê jî yanî. Hatine sewaşê mesela sewaş normal de ferzul kîfaye ye. Hatine ba pêxember aleyhî selatu weselam gotiye ya Resûle ez ez ê beyatê bi te bi te bikim bi em werin ew kê em werin herbê. Pêxember aleyhî selatu wê rast bê zemanê te hatî ji malê ew kê diya te çawa bû? Dibê ya Resûlullah dibê welay hêsir çavê diya min dihate. Dibê here Cîhadê di heqê diya xwe û dê bavê xwe dike. Çawa te wan girî vekiriye, eyn were kêfa wan jî bîne. Pêxember aleyhisselatu vesselam cîhada wî sehabiyê ku hatiye ji were herbê, pêxember qebûl nekir gotiye her cîhadê di mala xwe di heqê dê û bavê xwe dike. Ve wesseynel însane biwalideyni îhsana. Yanî Xuda azze ve dibê me wesiyeta însan kiriye, me gotiye bi diya xwe û bavê xwe baş tevkî be. Çima? Çimkî diyayê bavî, diya wî özellikle diya wî, Dibê hemelethu kurhen we wed'ethu kurha. Yanê bi zorlixî wî hilgirtiye û bi zorlixî mezin kiriye û bi anî cîkê û anî seviyekê. Îcar rabe merev qîmetê wan nizanbe û merev yanî ji paş wan xeber de û melel wan xe û heqeretê li wan bike heta heta mirin yanî Xuda Ezze we Celle me ji wan ewkiyanê muhafize bike ya Rebî. Muhafize bike înşallah. Hêjayê min niha me behsa duayê kir te di nava xeftina xwe de te got Rebbê alemê jî Wek bêjin nifir jî li hineka kiriye mesela te goya ew Pêxember aleyhisselatu Pêxember aleyhisselatu vesselam em dizanin ku Nuh aleyhisselam ku îro em li wek bêjin wargeha wî ne. Dibê la tezir alel erdî minel kafirîn de yara. Belê. Ser wî erdê kesî nehêlî yanî. Kesî nehêlî. Yanî ji qewmê xwe re. Belê nifir li wan kiriye. Nifir li wan kiriye. Ez cana dibêjim mesela ew hinek em bêjin em bêjin qereçî em bêjin Kesên ku wisa piçek ji hêla nifraba bi pêş ketine em wisa bêjin. Em navê wan li wan nekin lê zêdetir jî wisa ê ku têne ber çavê me wisa zêdetir jî qereçî ne ya jî em bêjin însanê ne baş em wisa bêjin. Em nexin kategoriye yanî. Nifra dikin. Hêjê min ev nifr yani heqeten nifrê hineka diqewimin yani me çiqa dua bikin jî duayê wan diqebilin li ser merva. Birayê zaten. Lê mer çal vê meselê binêre. Mesela nifira ev e. Mesela nifira beddua Pêxember aleyhissalatu vesselam genel manada ti carê li tu ummetê nifir nekiriye. Ema hinek îstisnayê wî hene. Çawa? Dibê carkê kurê apê wî Ebû Leheb, ew kurê Utbe dibê bi sênga Pêxember aleyhissalatu vesselam kir û bir û anî. Bir û anî Pêxember aleyhisselam jêr got berde sênga min got xwêtala Kûçik kîj kûçikê xwe yanî cenawirî cenazeyê xwe miseletî ser te bike. Dibê evî însanê hanê çû seferkî Şamê, dibê şêrkî li dora wan çû dihate. Dihat evî însanê tirsiye got welleh pêxember ji dest devî vir de neketiye evî şêran wê min bixwe yanî. Dibê wê çaxê ew şê dibê diçin nav temama û hicûmî ser wî ew kê hanê utbe dike û wî paramparçe dike wî dikuje. Mesela vîna. Dibê roja Pêxember aleyhissalatu vesselam li ber Kabê li mêj dikir, li ber Kabê li mêj dikire û evan pizanê deva avêtin ser pişta Pêxember aleyhissalatu vesselam. Pêxember aleyhisselam wan însanê hanê nifir kire. Ebû Cehil û Utbe û wesaîrê van însanê nifir kire. Evan însanê temam di sewaşa Bedrê tev tev mirin, tev geber bûn vana. Di Bînul Maîne Kelb qebîlesî he. Bînul Maîne meselesî 77 sehabiyê Pêxember aleyhisselam zemanek şehîd kirin ew Kelb qebîlesî. Pêxember aleyhisselatu vesselam li wan însanê hanê nifir kirin. Mehekê li camiyê li mizgeftê Pêxember sellem qunût duasî li wê de nexwendiye. Ewan însanê tev helak bûne yanî. Pêxember aleyhisselam jê gotine ji van muşrîka hanê re ev nifirkê li wan bike bira tev hîlak bin. Pêxember aleyhisselam gotiye ez ne pêxemberkî leancî me ez lanetê li însana bibînim. Ez pêxemberê rehmetê me. Mesela Pêxember aleyhisselam li Taifê ji Taifê hatiye ehlê Taifê ji xwe îmanê neanîn. Li her du alî cadê sekinîn û em jê bên ayaq taximê xwe wan kolê xwe û zarokê xwe û ewkê xwe wana Pêxember aleyhisselam kevira li Pêxember aleyhisselatu vesselam xistin heta dibê nigî wî di xwînê dima. Dibê melekê çiya hatin ba Pêxember aleyhisselatu vesselam û Hezretê Cebraîl got em di emrê te de ne. Tu bixwazî evî çiyayê hanê mê bîn ber hevdê ehlê Taifê mê yox bikin. Pêxember aleyhisselatu vesselam got na. Got umulukî ji pişta van însanê hanê hininkî îmanê bînin. Îmanê bînin ji nav wan derkeve. Dibê duê dina Pêxember aleyhisselatu vesselam li wan nifir nekiriye. Ji bo şexsê xwe Pêxember aleyhisselam genel made însan nifir nekiriye. Mesela li sewaşa Bedrê jî, li sewaşa Uhudê pê diranê Pêxember aleyhisselatu mubarek şikandin. Apê wî heftê ca apê wî li pêşiya wî şehîd kirin, şehîd kirin û pozê wî û çavê wî û ewkî wî jê kirin heta dibê bi yani bi xistin hundirê ewkê. Benikî û dalqandin û cigera wî derxistin a a apê wî a apê Pêxember aleyhissalatu vesselam. Pêxember aleyhisselam wê dena sûn xware got ew ji tê kem sê mezê heftê hebî bikim. Ayeta kerîme a nazil bû got we în aqebtum feaqî bimîthli ma uqîbtum bih. Wele în sebertum lehuwe xeyrun lekum. Pêxember aleyhisselam got ez ê sebir bikim. Eğer tu ceza bidî bi qasê bi şeklek wî ceza kiriye hînd û ê wer kiriye Hezretî Wahşî got bi wî şeklî wan bike. Ama tu sebir bikî daha şer xêtir e. Bine însanê mirî jî însanê mirî jî dînê îslamê muhterem kiriye yanî. Hezretî Wahşî mesela. Hezretî Wahşî temamê wicda Pêxember aleyhisselam yanî a apê wî paramparçe kire. Û di di fetha Mekkê de Pêxember aleyhisselatu vesselam deh heb însana ku wan di bin estarê Kaba Mekkê jî bin estar jî bibînin wan bikuşin yanî. Yek ji wana Hezretî Wahşî Wahşî binê Herb bû yanî. Ew însanê hene reviya. Reviya dilî okî bû gozê misilman bim hat qarşa Pêxember aleyhisselatu vesselam got ya Resulullah got însankî got çag îmanê bîne geşmişa wî sî dibe got erê. Got çay meriv misilman bîne got pekî dikî got ez û Hezretî Wahşî me. Ê got wele tu va tu misilman bûyî got kala basa apê min ke bê te çawa apê min şehîd kiriye. Zemanê basa wî kir Pêxember aleyhisselam xwe negirte. Xwe negirt bê derket derve dibê jê got derkev derve. Wê çawa derket derve sehabiya golê wî Pêxember Hezretî Wahşî bide kuştin. Dibê Hezretî Cebraîl hate got ji Pêxember aleyhisselam dibêje dibê êg zemande çiqa muşrîk bûne û şîrkê ji Xuda Ezze we Celle kiriye Xuda Ezze we Celle wan însanê hanê efû kiriye. Wan însanê efû kiriye, evî însanê hanê apê te şehîd kiriye tu wî efû nakî. Divê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bê keba birayê xwe bikin bira were. Hezretî Wahşî tê û lê dira misliman dibe, divê yan li zemanek ez te dibînim apê min tê bîra min û hal kêlekê be, neke pê çavê min yanî. Yanî beddua, beddua dibê însankî zemanê me li însankî beddua bike, ewî bedduayê hanê diçe asûmana. Diçe asûmana, asûman qepalî ye, derbas nabe. Dibê datê asûmanê erdê, asûmanê erdê jî qepalî ye. Dibê ew ji wî jî derbas nabe. Dibê li alî rastê nere û li alî çepê nere. Cîkî herek tune ye. Dibê tê ba xwedî wî. Êk lê kirbe musteheq be, musteheq be diçe ser wî sekine. Û ne musteheq be li xwedî xwe dikeve, xwedî xwe vedigere. Dolayısıyla însanê misliman ne lanetçi ye. Ti cayê de meriv li însana lanetê neyîne. Divê meriv nif, divê meriv nifir neke. Yani nifir nifir ji xwe li li mislimana nayê. Pêxemberê me nifir nekiriye yani. Hêje me wê çaxê em em bêjin nifir divê meriv nifir neke. Em em vê yekê me zelal kir. Em dua dikin. Hinek dibêjin duaya filan keso qebûl dibe, hinek dibêjin duaya filan keso qebûl nabe. Heqeten duaya kî qebûl dibe, duaya kî qebûl nabe? Wisa mîzanek heye ji vê yekê re? Muhîdînê Erebî, Muhîdînê Erebî di kitabê xwe ew kî ku rê heye di ansîopetîkê derbas bibe û kanî dibê yek tê ba Hezretî Elî Cê dibê ya Elî, dibê wela zarokên perîşan in. De ka ala kanikî yardim kê bide min. Hezretî Elî wê çayê xelîfe ye. Dibê Hezretî rajên çiqilûka qûmê û dibê distî wî dibe zêr û diwî. Muhîdîn Erebî dibê ew ka neqil neqil dike. Dibê zêr dibê di distê wî di wî ser dixwîne û di distê ewî şexsê hanê. Dibê ji bê te çi xwand? Dibê wele min dua kir û Xwedê Teala ji wer kiriye. Dibê duaya te çi bû? Dibê min Fatîhe xwende. Quran di derê Fatîhê gîzlî ye. Min Fatîhe xwend û min da te bû zêr. Dibê evî hanê diçe dibê ka ez ji wer bikim. Fatîhê dixwîne yek, du, du, sê, çar dikir nake wan wê axanê nabe zêr. Nabe zêr. Ê dibê çi ye? Dibê wele dua eynê dua ye. Lê dev ne eynê dev e. Bire rehmetiyê seydakî me hebû, seydayê Mele Selîm, Xwedê rehma xwe lê ke li Stewrê rehmet kir, ema bû. Rehmet kir ser van pizokê, belalûkê ser distê însan têne. Xelkê cem e tanî balê, teyê ser xwend ji çavî ji nedî dixwand û lê ewkî dû Xwedê Teala şîfa didaye. Ê digot min digot seyda çi dibêjî? Ê digot le tiştêk ez dibêjim xel jî eyn wan tişta dibêjin. Lê ez wan tişta dibêjim va êm çê dibin, lê hinka jê çê dibe çê nabe em nizanin. Demek ev ya qenaet lazim e. Qenaet kî baş lazim e. Pêşî qenaet. Qenaet ki me dek lazim be. Ku Xuda Ezze we Celek tiştêk ji devê min dertê Xuda wê qebûl bike diye, qenaet kî saxlem de yekî însan hebe. Zemanê qenaeta însan saxlem be, bê ez tiştêk ji devê min derkeve, madem ke Rebbê min dibê ez qebûl dikim, Îzâ se'eleke ibâdî annî fe innî qerîb ucîbû da'wete dâî. Êk dua dike ez duayê qebûl dikim zemanê Rebbê min dibêje wê çaxê ez ê dua xwe saxlem ez ê bikim. Çima em bên em bên dua sadece ji Xuda Azze ve Celle tê kirin. Min e di nav duayê xwe de dek meriv ew neke îxlal neke. Yanî şîrkê ji Xuda neke. Muxlisîne lehu'd-dîn. Deyekî meriv sade ji Xuda Azze ve Celle bike yanî. Ji bo riza Xwedê. Ji bo riza Xuda Azze ve Celle meriv dua bike. Çimkî Xuda Azze dibê Ez ferî dikim ke ez duaya wî qebûl nekim yanî. Duayê ez qebûl dikim. Kengî ama duayê însanê xafil û lahî jê dibêjin. Aqilê wî li cîkî din dua dike ezber kiriye tişê dibêje ya Rebî tu me efû kî wesaîrê van tişt bişanê dibêje ama ji devî dihê di qelbî wî tune ye. Însanêk devî dihebe di qelbî wî tune be ew duayê wî însanê qebûl nabe. Însan heye dua dike dua dike duakî bi samîmî dike. Sê kelîma dibêje Xuda qebûl dike. Însan heye belkî bi em bêjin Tewrat û Încîl û Zebûr û Quranê jî bi ser bixwîne, bi ser bixwîne ku wê çawa gi qelbî ne safî be duayî qebûl nabe. Dolayısıyla dek qelbê meriv safî be, saxlem be û îxlaslî be û mutewazî be û şertê duayê meriv bîne cî a wê çawa Xuda Azze ve Celle duayê wî însanan qebûl dike. Seydayê malum e îsal baran jî pir hat. Elhamdulillah em bêjin gelek baran hat. Hatta wisa hat ku Cana ez bi henekî ez dibêjim, ez dibêjim cotkarên me, çîfçiyên me dibêjin ya Rabbî tu baranê biba, ca baran zêde dibare dibêjin ya Rabbî tu bidî sekinandinê. Di suneta pêxemberê me de jî bêguman ev yek heye, meriv dikare wek sunetê jî bikar bîne diayê. Belê. Dibê saha pêxember aleyhissalatu vesselam li ser mînberê bû, yek hat got ya Resulullah got wele ew kême yanî araziyê me işk bûn û yanî ji me duakî bike bira Xuda azze we celle Baranê bi ser me bîne. Dibe Pêxember aleyhisselam ser mînberê bû dua anî, dua kir. Dibe çawa dua kir ew ka Pêxember riya Pêxember aleyhisselam damlê duayê lê ê baranê lê ketinê. Lê ket dibe pê evî heftakê wiha baran hate. Heftakê baran hat eyn ew şexis hate qarşa deriyê ê Pêxember aleyhisselam got ya Resulullah got lem çûn hîlakê. Got em çûn hîlakê hingî baran hat got got birawkî ve. Divê Pêxember aleyhisselatu vesselam dî dua kir got Allahümme heweleyna we la aleyna. Ya Rabbî tu li dora me, ne li ser me. Ya Rabbî li ser çiyaya, ser newala, ser ewka ne li ser me tu me nebî hîlakê biya. Vê dua Pêxember aleyhisselatu vesselam vê dua hanê kiriye ev jî sunnete ye. Belê. Hêjeyê min ez dixwazim hinek mesaja ji bixwînim li Almanyayê niha li me temaşe dikin. û de ji wan razî be gotine silavê xwe ez we re dişînim. Ji Mêrsînê, ji Antalyayê. Maşallah gelek mesajê we hatine. Seyda. Belê. Û evîna zav zar zar kiçka ez bixwînim. Hîlal mesaj şandiye gotiye ew diaya pêxemberê me ku Seyda got dije me not negirtiye. Seyda wek bêjin dije disa dikare dubare bike diaya pêxemberê me ya ku herî zêde dikir Rebbê wek bêjin pêxemberê me ji bo Rebbê Pêxember aleyhisselatu vesselamî her zêde dike Rabbena atina fid dunya hasene ve fil axireti hasene ve qîna azaben nar. Pêxember aleyhisselatu vesselam van duayê hanê dikire. Mesela va êvar e, êvara dua êvarê çi ye? Pêxember aleyhisselam wiha kiriye, Emseyna ve emsel mulku lillah velhamdu lillahi la şerîke le la ilahe illa ve ileyhil mesîr. Emseyna ala fitretil islam ve kelimetil ihlas ve ala dîne nebîna Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve ala milleti ebîna İbrahîme hanîfe ve ma kâne minel müşrikîn. Allahümme inni emseytu minke fi ni'metin ve afiyetin ve sitrin feetimme aleyye ni'meteke ve afiyeteke ve sitreke fid dunya vel ahire. Allahümme ma emsa bî min ni'metin ew bi ehedin min xelqike fe minke wehdeke la şerîke lek felekel hemdu ve lekeş şükür. Ya Rabbî lekel hemdu kema yenbegî li celali vecîke ve azîmi sultanîk. Ev ya jî me re bêje. Raditu billahi rabben ve bil islami dinen ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen ve resula. Her tim van duaya hanê Pêxember aleyhisselam her sibê gotiye, her êvarê gotiye, her carê sê cara gotiye. Hinkî dijî hene ew ke feqet wextê me dereng wa ber dawî hate. Belê. Hêjê min ez ez jî her tim duayekî dikim. Ez dibêjim Allahümme ec'al xeyre umrî û xeyrehu. Yani ez dibêjim ya Rabbî tu dawiya emrê min tu bi xêr bikî. Ya jî kîja wextê min yên herî bi xêr be bira ew jî dawiya emrê min be. Ev jî duaya pêxemberê me ye bêguman. Maşallah. Yani duaya herî bi bereket em dibêjin bi xêr em dibêjin ya Rabbî tu emrê me yê dawî tibî tu bi xêr bikî. Evêna bine dua gerçek ev ya merev bira qenaata me ev rûnê. Umrê merev temamî wek weliya jî merev derbas bike hinkî yanî bi îbadet derbas bike. Dawiya umrê merev ne bi xêr be û ew kî bibe wê çaxê tişt merev tune ye. Tişt her tişt boş diçe. Her tişt boş diçe. Ama merev her tim vê dua hanê bike bine dua qedera însan şekil didiyê. Çawa ye Xuda Azze we Celle li gor duayê însana, tezerru'a însana û efendim wê ewka însana Qedera însana çêkiriye. Binere, îca ji wê ayê de yek lazim e her tim evê dişanê me be, Ya Rebbî, Ya Rebbî, dawiya umrê min li ser îmanê be. Bi en xeyrî be ya Rebbî. Çiqas, çiqas rehet, çiqas xweş, ne sa? Ev ya mere bêje, Ya Rebbî, dawiya umrê min li ser îmanê be. Yanî ser kelîma şehadetê me be, La îlahe îllallah Muhammedun Resûlullah. Lêk her tim ev ya Di jiyana merev de, di heyata merev de, li mêjê merev de ew kê merev her tim de ew hebe. Û en tiştê girîng em jê dibêjin îstixfar e. Estexfîrullah, estexfîrullah, estexfîr her tim ev ya. Çimkî Pêxember aleyhisselatu vesselam rojê sed carî îstixfar kiriye. Cana hefteyê carê, cana sed carî Pêxember aleyhisselatu vesselam îstixfar kiriye. Ji wî hawî lazim e em jî zêde dua bikin, em zêde îstixfar bikin ji bo ena zindan dawiya me, dawiya me, mirina me Li ser îmanê be yanî ev ya pir önemlî ye. Çimkî Pêxember Aleyhisselam dibê hinek însan hene emelê wan pir zêde baş in, dawiya wan terî zîvirî kitaba wan sebqet wan kir, çûn ser emelê kufrê kir û ser kufrê çûn. Hinek jî pir pîs in, dawî efendim emelê ba dawiya umrê wan emelê wan baş dike, emelê baş dikin û li wî emelê baş tê ser îmanê çûn. Û dua dê û bav eman ev ya merev dîqat bike. Bira nifirê dê û bav merev negire, tişkî merev bira tune be. Temaşevanên hêja em ê gaveka dinê em ê duaya pêxemberê me Resûlê Ekrem em ê sallallahu aleyh ve sellem ê bikin tev jî destê xwe vekin înşallah ev roj xilasiya me be. Îro miftiyê Sasonê, Sasona Batmanê Silêman Baran mêvan bi Xwedê ji te razî be. Mala te ava be. Ji cihê Hezretî Nûh divê Rebbî enzîlî munzele mubareken li vê de na merev dua bike duakê vê de na meqbûl înşallah. Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber Eşhedü en la ilahe illallah Eşhedü en la ilahe illallah Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alas-salah. Hayye alas-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Amin. اللهم لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك افترت ومن صوم رمضان غد نويت. اللهم إن هذا إقبال ليلك وإدبار نهارك وأسوات دعاتك فاغفر لنا. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. Eûzu bike min şerri ma sena'tu ebû leke bi ni'metike aleyye we ebû bi zenbî fexfir lî fe innehu la yexfiru zunûbe illa ent. Ya Rabbî tu vê rojiya me, tu li mêjê me, qîraetê me, rukûê me, sucûdê me tu ji bo xwe bigerînî ya Rabbî. Ya Rabbî tu qelbê me temîz bikî, tu eybê me sitir bikî, tu nexweşiyê me şîfayê bidî wan, tu deyndarê me tu dana quweta deynê xwe bidî wan, dana deynê xwe bidî wan. Ya Rabbî tu rehma xwe li dê û bavê me bikî û ummeta Muhammed aleyhîsselatu weselam tu rehma xwe li teva bikî û tu vê programa hanê êk çê kiriye û êk duzenlimayê kiriye û êk û êk li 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 sê vê bernama li hev gerandiye tu wan jî tu ji xêra wê mehrûm nekî, tu me jî ji xêra mehrûm nekî înşallah. Welillahî el-Fatiha.